Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni madzulo ano ana Mulungu chifotokozero chakuyankha funso limene lachokera pa tebulo la adindo. Koma kuyankha kwa funsoli kukhala kotalikirapo chifukwa mu funsoli mwatuluka pempho, si funso kwenikweni koma pempho. Pempholi lachokera kwa m'bale Chikaonda ndi m'bale wina namuyiwala dzina. Iwo anena kuti maaudio anu brother Twaibu yadzanadzanali mwanena kuti munafikako kumalo kumene kudagwidwa pemphero la Danieli. Brother Twaibu, simungatifotokozereko bwinobwino kuti timvesese? Tsono lero ndikuyankha ndikufotokozera kuti anthu mumvesese, mo special awiri amene mwafunsana. Kuyankha kwangaku ndiyankhe nkuti audio ina ndayilankhula yofotokozera kumapeto kwa utumiki umene tidali nawo ndi Satana Mdierekezi, mwa maulendo amene Satana Mdierekezi ineyo ndinayenda naye ndikupembedza Satana. Panali ulendo wosiriza umene Luciferayo adanditenga nkundiyendetsa malo atatu. Audio imeneyo ndinkatero, ndipo mu audio iyi mutu wake ndawupatsa kuti zinthu 10 zimene Satana ananena kuti nsazaulule. Tsono zimenezi ndi zimene lero ndiulule. Kodi mukudziwa kuti mukakhala ku chipembedzo cha Satana kumakhala malamulo amene Lucifera amakupatsani? Ndiye malamulo amene amakupatsani aja amakuwuzani kuti musazaulule izi, mukazaulula izi zotsatira zache zidzakhala zakuti. Ndondomeko imene yopseza kuti mukaulula mudzalandira zotsatira izi imapangitsa kuti ambiri angakhale atatuluka chipembedzo cha Satana adzikhalabe ku sataniki koko, kapena kuti adzikhalabe m'manja mwa Satana. Mundimvese bambo Chikaonda komanso abale ndi alongo kuzungulira dziko lonse. Achikaondawa ndiwatchulira kuti ndi mzanga, ndi amene wafunsa funsoli. Tamverani. Malamulo amene Lucifera amapereka mukakhala ku chipembedzo cha Satanako amakupangani inuyo ngakhale mutuluke chipembedzo cha Satana chicha, ngati simuzitenga bwino mumakhalabe m'manja mwa Satana. Mwachisanzo ndikubwezereni pa sataniki yaing'ono imene ija timatchedwa kuti ufiti, imene imatenga ana ang'onoang'ono m'manyumba nkumakatambitsa. Tsiku limene mwana uja kungotenga kukatamba naye amamuwuza kuti ukadzaulula ndizakupha, kapena ndizapha abambo ako, kapena ndizapha amayi ako, koma ukadzangoulula. Nawo mwana uja amabwera nkuyamba kuulula, koma iyewa chimene amagwiritsa ntchito amanena kuti anandiwuza kuti nsazaulule. Ndiye mukamfunsa mafunso mumuona kuti ali ndi yankho koma sakukuyankhani chifukwa akuopa kuulula ndi kuphwanya lamulo limene anapatsidwa kumene anatengedwa nawo. Mantha amenewo okanika kupita ku chipinda china kukanena zimenezozo ndizo zimene zimakakuyika mpanganobe ndi Luciferayo, ngakhale mwana uja atakhala kuti akukuululirani. Chimodzimodzinso mmene ndilili ine. Ngati pali zinthu zina zimene ineyo Lucifera adandiwuza kuti nsazaulule, kumakanika kuzitchula chifukwa cha mantha kuti anati nkadzaulula adzandipanga chakuti. Nkumaopa chakuti icho, kuopa chakutiko kundipanga ineyo kukhalabe m'manja mwa ukapolo wa Satana Mdierekezi omaopa malamulo. Ndimakhala kuti pamenepo ndikumverabe Satana Mdierekezi.
chifukwa chake m'maumboni anga ndimakana kuopa Satana, ngakhala adandiuza kuti adzandipha ndimaululabe. Chifukwa chake mu audio imeneyi ndanena kuti ndili ndi zinthu 10 zimene Lucifero adanena kuti nsadzaulule, nkadzaulula adzandipha tsiku lomwelo. Tsono lero mufunso limene mwandipempha kuti ndipitirize kufotokozera za kumene kumagwidwa mapemphero a Daniel, ndikuyamba ndi statement imeneyi kuti chimenechi ndi chimodzi mwa zinthu zimene Lucifero adanena kuti nsadzaulule, koma chifukwa chakuti ine ndikudalira amene ananditulutsa ku chipembedzo cha Satana kuti ndi wamphamvu, pamenepo ndifotokoze ndithu. Koma nditakupasani chitsanzo. Mutakhala kuti polisi ya Ndilande yakugwirani, pali officer in charge pa polisi ya Ndilande, wokutulutsani akhale constable opanda ngakhale nyota, nkukutulutsani pa belo, zimakhala zopanda guarantee, chifukwa muliso ndi ufulu kuti officer in charge kuyiona nkhanichi atha kunena kuti kantengeni abwere, ndamakakutenganso nkubwera, chifukwa wapereka belo si officer in charge. Mundimvese makosana, koma mumve chonchi. Ngati mutamangidwa ndi polisi yakawale, pa polisi yakawale pali a officer in charge, ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kuti belo yanu isainidwe ndi kuvomerezedwa nda officer in charge, chifukwa mumakayenda aufulu opandanso mantha, chifukwa munthu wa ulamuliro pa kampanipo, pa polisipo, pakawalepo ndi amene wavomereza kuti abayendera amenewa mpaka tsiku lawo lakutha kwa nkhani yawo, akhala m'manja mwa ife, koma akakhale ku nyumba wanena ndi officer in charge. Koma akangonena kopolo, akangonena constable, chakuti opanda kalikonse, sizimakhala ndi kulimbikitsika. Koma nkachoka pamenepo nene kuti palitu kusiyana kwakukulu kwambiri pakati pa belo ya polisi ndi belo ya koti. Belo ya pa koti yakuti ajaji asayinira imatolera unyolo wonse wa polisi kuyika mthumba, inuyo nkumakayenda m'makonde, mphepete, m'makomo mwa polisi, sangakumangenso kapena kukufunsani, chifukwa belo yatuluka ku koti, wasayinira ndi jaji. So let me explain kuti nchifukwa chani ndikunena kuti adatiuza kuti tisaulule, nde ine ndimaulula. Kusiyana kogona pakuti onditulutsa ine anali jaji Yesu Khristu, amene anasayinira kutuluka kwanga ndi amene, kotero kuti ngakhale ziwanda zitakula mtima bwanji sindingabwererenso m'dzanja lake, chifukwa onditulutsa ndi oposa akuluakulu amene inu mumadalira kuti ndi akuluakulu. Tamverani, ndinali ndi Kofi Annan mzanga, anatuluka ku chipembedzo cha Satana, koma anafera m'manja mwa Satana, chifukwa amene anapereka authority yakuti atuluke sanali Yesu Khristu ayi, koma anali azipembedzo zina. Tamverani, Michael Jackson tili pa madoko aku Lisbon ku Portugal ananena kuti ndatuluka chipembedzo chimenechi cha Satana, koma anafera m'manja mwa Satana mpaka pamene ankakamusandusa kukhala second image ali m'manja mwa Satana. Kodi mukuzimva nkhanizi? Omutulutsa sadali Yesu Khristu, anatuluka kudalira chipembedzo, kudalira atsogoleri. Tamvera, ndinali ndi Constance Amafera, adatuluka chipembedzo cha Satana, koma tamverani, munthuyi potuluka anali wachibahai, ndipo ankadalira Bahá'u'lláh, ndi Bahá'u'lláh akasayinira belo yotuluka umatengedwanso, ndipo malamulo ndi ma principles a Satana ndiyerekezi aja onena aja kuti msazaulule
amagwirabe ntchito chifukwa chamene wasayinira kutuluka kwanu. Ineyo anzanga ndingawerenge mpaka 18 amakwana amene anali kuzipembedzo zina, anali pansi pa Muhammad, anali pansi pa Buddha, anali pansi pa Bahai, anali pansi pa Roman Catholic, kudalira mtanda ndi zinthu zina za kolona. Zonsezi atanena kuti tatuluka chipembedzo cha Satana, koma chifukwa owatulutsa ankadalira zipembedzo zawo, zinavuta kuti pomwalira anthu amenewa amwalirire m'dzanja la Mulungu. Anapitabe kukakhala pansi pa Lucifer chifukwa owatulutsa analibe ulamuliro uliwonse. Tsono ambiri amene amanena kuti adatuluka chipembedzo cha Satana amakhala kuti adakali m'manja mwa Satana momwemo chifukwa angakwanitse kumaulula zina, koma kuli kuzipinda zina zimene amadziwiratu kuti pamene papa ine ngangotchula ndipita ndipo nditengedwa ndipo ndimwalira ndipo ndiphedwa. Choncho amasunga zimene zosanena, mapeto ake zimene amasunga osanenazo zimakasunga kukhalabe m'manja mwa Satana. Choncho ine ndimadalira amene ananditulutsa. Tsono tiyembekani tifotokoze motere. Pakati pa zaka za 2010 ntangosala ndi zaka ziwiri kapena zitatu kuti ndituluke chipembedzo cha Satana, ndayenda ulendo. Ndiye muyambire pamenepo tsopano brother Chikaonda ndi anzanu, komanso abale nonse amene muli ndi chidwi chofuna kumvera nawo yankho limeneli. Lucifer adandipeza pakati pa maulendo atatu amene ndakumana naye. Ulendowu udali ulendo womaliza kukumana ndi Lucifer face to face, pa chipangano chakuti andionetse mmene muli malikulu ndi mmene muli mphamvu zake. Ndipo tsiku limenelo ndidayenda malo atatu. Malo oyamba anali kukaona ma principalities, kukaona kumene kumachinga the heavenly government ya Lucifer. Number 2, kunali kukaona ufumu wa pansi, underground government, kumene tidakadutsa ku Mariana Trench. Number 3, ankakationesa chuma cha dziko lonse lapansi, kumene Lucifer anabisa chuma chake ndi adatiyendetsa monsemo, ndikuti zinali zigawo zitatu. Koma lerolo inuyo mwafunsa chigawo chachitatuchi cha kumene kumagwira mapemphero, adagwira mapemphero a Daniel paja. Pamene paja ndi pamene ndikufuna kuti ndipafotokozere in a calculated statement. Sono m'bale wanga, let me explain. Titanyamulidwa pa phewa la Lucifer, tinakwera kukafika mmwamba mmene tidakapeza kuti muli tchinga koma la unyinji wa angelo akugwa. Ndikayima pamenepo ndikubwezereni ku buku lathu la Baibulo, mbuku la Efeso chapter number 6 verse number 12. Nkhani muyipeze pamenepo akuwuzaniza maulamuliro a mmwamba. Akunena kumeneko, inenso ndikunena kumenekoko. Koma pamene ndidziya nkhafunso lomweli mu ola lina ndifotokozera mavesi 11 a m'Baibulo amene amafotokoza za kumenekoko, amene amafotokoza za kumene ndinapitako, kutanthauza kuti zimene ndikukuwuzani inezi za malo amene kunagwidwa pemphero la Daniel alipodi ndipo mboni ndi Baibulo. Ine ndakafika chifukwa Lucifer ankapita kukayendera boma loyamba la iyeyo Lucifer limene lili mmwamba. Tsono tamvera, ngati muli ku chipembedzo cha Satana amayenera kukuwuzani the 4 pillars of Daniel. Sakumva munthu. Mmene tinali ku chipembedzo cha Satana, ngati muli ku chipembedzo cha Satana, ngati munali iniyo lilu satanist, osati wa fake, ofoja, omabwereza zimene ena anena, ayi, kapena kumazipanga divert zina kuti zimvekeko, ayi.
koma munakhaladi mmenemo muyenera kuti inuyo muzidziwa the 4 pillars of Kanieli. Mukanena kuti 4 pillars of Kanieli ndi chimozimozi kuti mwafika pa Efeso chapter number 6 pamene mumakapeza ma 4 pillars of Lucifer. Muzipeza zili pa Efeso chapter number 6 verse number 12. Koma kwa Lucifer amaitcha kuti the 4 pillars of Kanieli. Ndikuti kuyankha kwangako ndikufotokozerani in a calculated statement what is a 4 pillars of Kanieli. Limeneli ndi boma la mdierekezi lomwe Satana analimanga ndi cholinga chakuti akalamulire the entire humanity ku dziko lapansi. Ndibwereze, the 4 pillars of Kanieli ndi boma la Lucifer limene analimanga ndi cholinga choti akalamulire dziko lonse lapansi limene mukulionali. Mpaka pano dziko limeneli limapanikizika ndi ulamuliro umenewo. Anthu ambiri tikadakafika kwathu kumwamba, koma ngati namtindi ukafike ku Gahena ndi chifukwa cha the 4 pillars of Kanieli. Musapombonezeke ndikamanena kuti 4 pillars of Kanieli ndikunena boma la mumlengalenga la Satana mdierekezi limene mumalipeza pa Efeso chapter number 6. So no 4 pillars of Kanieli ndikugwirisa ntchito the satanic language in order to make you understand my audio. Pazimene ndikufuna kufotokoza chifukwa pano ine ndili pa umboni wa zimene ndakaona. Tsiku limenelo ndikufotokozera nkhani imeneyi kudali kuchichiri, koma sinafotokozere in a calculated statement chifukwa ndinali ndi zinthu zambiri zoti ndinene tsiku limodzi ndizinandikanika kuzifotokozera bwino. Koma lero ndizikutengera ni magawo atatu nnayendawa paokha kuti mumvesese bwino. Ndayambira ili lakumwambali kumene kudagwidwa mapemphero a Danieli. Ndizoona mukawerenga buku la Danieli akuza ndikuti mapemphero a Danieli anagwidwa mwakalonga au ufumu wa Persia mwambamo. Ndipo pemphero lako Danieli tsiku lomwe lija linamveka, koma akalonga au ufumu wa Persia. Kufuna kutsimikiza kuti malo amene ndikunena kuti ine ndapitawa alipodi. Koma mavesi 11 amene ndiwerenge mu audio inayo lero kapena mawa adza kupasani kufotokozera uko kumene kuza kutsimikizirire neza kuyikira umboni kuti malo amenewo alipo chifukwa Bible machapter okwana 11 anafotokozera za the 4 pillars of Kanieli. Koma ndibwereze, dera limene lila 4 pillars of Kanieli ndi dera limene limalamuliridwa ndi angelo ovuta kwambiri amene amatchedwa kuti Teyavat Kaniel. Komanso musasokonezeke mukagwirisa ntchito satanic language kukuuzani kuti za Teyavat Kaniel ndi chimozimozi kuti akukufuna kukuuzani kuti ufumu wa ngodya zinayi wa mumlengalenga wa Satana mdierekezi, the kingdom of Teyavat Kaniel. Ufumu wa mdierekezi wa mumlengalenga olamuliridwa ndi ngodya zinayi. Sakumva munthu koma tamvera. Koma angakhala amanena kuti ngodya zinayi za mdierekezi zopanga ufumu wa Kanieli mmwambamo, koma ine ntapita kumeneko nakaona zinthu 4 zitatu zokha. Cha nambala 4 ngodya yachinayi sinayione, ndinakazindikira ntatsika pansi kuti ngodya yachinayiyo ndi Lucifer imwe yadandilenga. So let me explain. Mwambamo ntakafika ndakapeza ma department okwana 3 ndakusungira ni imodzi chifukwa ndikufotokozera the 4 pillars of Kanieli. Ndidakapeza ngodya zitatu, koma ana Mulungu ndisadafotokoze za ngodya zitatuzi ndibwerere ndikuuzeni kuti sizophweka kuti pemphero lingadutse pa the kingdom of Kanieli. Efeso chapter number 6 verse number 12. Musamasokonezeke.
tikati kingdom of Kanieli. Tamverani ana Mulungu. Ngati mwapeza kuti nanti ndi wina wa anthu akapita ku Gahena koma akufunitsitsa atapulumuka sakapulumuka, chifukwa the kingdom of Kanieli ndi ufumu wovuta kwambiri umenewo. Sono tsiku limenelo atanditenga akulu amenewa tikuyandikira mulengalenga, ndi mmene ndinakaona kuti kukuoneka kuti kumwambaku pakona imeneyi pa ngodya imeneyi padera limeneli pakuoneka madepartment atatu, ndipo madepartment atatu onsewo Lucifer adakayendera perete kusonyeza kuti ndi wamkulu kulamulira these 3 departments. Sinaziwe kuti akanena kuti 4 pillars of Kanieli, wa nambala 4 ndiye Lucifer mwini wake. Sotamverani, gulu loyamba limene ndidakaliona ndi limene limachedwa kuti principality mchingerezi, kapena kuti akalonga amulengalenga. Chimvane pa gulu limene lili akalonga, kodi akalonga wa ndi ndani? Pamene tinali kutumikira Satana ndiyelekezi, ndinazindikira kuti ziwanda ndi zambiri mpiri ni mabiliyoni miliyoni ku dziko lapansi, koma zili magulu. Ndiye gulu lililonse lili ndi bwana wawo, ndi mabwana awo ndi amene amachedwa kuti maprinsi. Amenemo ndiye kumwambako kucha kunakodwa pemphero la Danieli kumakhala maprinsi. Ndi chipani chakalonga, principate. Sakumva munthu. Ndi chipani chakalonga, principate. Limeneli ndi boma la chipani chakumwamba limachedwa kuti principate. Akalonga okaoka adapanga chipani chawo, ndi amafika ali kumene koko. Let me remind you, mukamati pakudya nsima kukapatsaka mwana kakang'ono, mwana wanga pempherera nsima, dear God, in Jesus name we pray, amen. Muchita bwino chifukwa mukumphunzitsa mwana kupemphera. Koma ngati pemphero limenelo mukufuna kuti likafike kumwamba, mulowererepo bambo, chifukwa si zinthu zamasewera. Mkamakuonani muli m'dzina la Atate, mwaloza phewa lakumanzere ndi la Mwana, phewa lakumanja ndi Mzimu Woyera, mwaloza pamphumi nkuzaphatikiza ndi pansi, mwatipasa design ya mtanda. Makosana kumeneku kuli chipani koma chakalonga okaoka, principate ali kumeneku. Ichi chitu nchizungu, principality, principate, chipani chakalonga. Ndi chimene mukuchipeza pa Efeso chapter number 6. Bana chikaonda mukafuna kudziwa zimene ine ndidakaziona pamene padakodwa pemphero la Daniel, maso anga awa nditinawo ndi moyo mpaka lero. Life picture ndidakaona principate kuli chipani. Ndazina mukama ndimva ndikukodwakodwako kamwako kaniza ndale, ine zimenezi, ine izizizi, kukayika kwanga ndimadziwa kuti zipani zidayambira mulengalenga, ndipo kumeneku kuli chipani chachikulu chimenecho chimaposa nazipate, ndichoposa DPP musewera atwanyamata bulu, chimenecho chimaposa UDF akunama mwana jomba, chimenecho chikuposa cha mai PP akunama. Ichi chinchipani angakale nazipate ikunama. Singachite awawa ndi akalonga chipani koma chakalonga ukoka. Inu munachiona chipani chakalonga kunoko muli chipani cha mapulisi kudziko lapansi kuno. Pakuti chipani chini mabululu omwe ife talowa nawo mmene mwanyamata adziko anje kuti sukulu tilibe tinalowa nawo chipani chimene. Koma ichi ndi chipani cha mapulisi. So tikati tu mapulisi, this party they are more intelligent. Ndipo ine ndingachifotokozere chipani chimene chilelolo mpaka kuya mawa usikulo mpaka kungachimawa ndifotokozera chipani chimene si chipani cha masewera.
ndi chipani chosausa kwambiri chimatchedwa Principate. Anatolera akalonga olamulira magulu aziwanda ndi anakakhala kumeneko, ndi amene ndidakaona. Na mukafuna kupanga explanation kuti ndagawegawe akalonga amenewa, ndi amene mukapeza kuti ndi amene amachita hodi maulamuliro aku dziko lonse lapansi, chifukwa ndi Principate, chipani koma cha akalonga. Padayenera kuti Danieli atapemphera, pemphero lake linakagwidwa ndi Principate, chipani koma cha akalonga chitagwira pemphero la Danieli. Koda mapanga nalo bwanji? Ndili pa phiko la Lucifer, nditafika mulengalenga, ndi pamene ndinazindikira ndi kuuzidwa kuti pali mapemphero onse timapempheraja amagwidwa ndi anyamata amenewa, ndiye amalipanga examine pempherolo. Ndima examiner, ma player examiner. Mapemphero asukuti amakangodusa amakachitidwa examine postmortem ndi mapulisi amenewa. Likuti inji pempheroli? Pempheroli ngakhala analira kwambiri misozi, koma chinali chisoni chabe kulirira mkazi ache amene anamwalira. Si pemphero, amalirira akazi awo vero kulibweza kumbuyo kumwe ngama pemphero ili kuliraku amalirira kamwana kawo kamwalira kaja. Wakupemphera Ambuye mundikumbukire, ina Ambuye, koma misozi ili chochochocho ndikumbukireni. Akukumbukira kuti kamwana kamene anali nako kanamwalira, bambo amene anali naye anapita, mkazi amene anali naye wapita. Na mpempherolo, these examiners 040 ilibe masewera, imagwira pempherolo nkuthyolathyola. Popanda wina owafunsa, popanda wina woti akamuopa, ayi ndi mapulisi. Ndi awa kamalipanga examine amadziwa kuti awawayi ndi umphawi wangu achakacha. Amapanga examine mapemphero ake, amadziwa kuti pemphero ili sakulankhulana ndi Mulungu, koma akufotokozera zovuta zimene ali nazo. Mulibe chakudya, mulibe dzipolopolo zoti zingapite direct kukafika kumwamba, chifukwa mwangodzaza ndi ma issues. Akulira, akumva kupweteka mbini zilili. Pemphero ilili akulirira mamuna awo uja watawa wapita kumitala. Ndi umbeta pemphero li, ndi umbeta wapweteka umbeta. Amapanga examine those guys. Kazi kumveka kaya. Amadziwa kuti pemphero ilira wawa akupemphera ifucha kuti ineyo ndanzanga mapulisi pansi papa taika pakona ali pa umphala kuvutika talanda izo. Ndi akuneneza kuti neneza ifeyo amene wakabwezeranso Mulungu wawo apita apo wakachita chigololo apo akakwatira mitala apo akatenga uyo akuziwa. Anyamata amene wawa mapulisi amenewa ndi amene amapanga examine your player. Mind you, be careful. Ndendi kunena basopo ine ndikubasopani basopo mapemphero awawa ine zimene nakaona mbale wanga chikaonda sinakaone zinthu zamasewera, nakaona Principate kuti chipani kumwamba koma cha mapulisi. Ndi chimenecho ndi chimene ndachipeza kuti chasunga matumba mapemphero akuyeza agwira pa kumayeza. Ndimaona pomwepo mapemphero akudusa ngati ziphuli za moto lapita. Nafunsa, what is that? Nanezo Chingerezi kufunsa mwe chili atu chichi kuchikutumula chiyawo kumfunsa Lucifer sine chawana andala achocho chichi chikupita pepa lachi akuti unami mapopero gavandu vaswera mitima gakwaula ulendo kumanga kwa Mulungu. Angalewa lero lipopero la mundu chachilungamo limene pempherolo ndila munthu olungama lilibe ma issues.
lilibe misozi ya mavuto ambanja ayi likupita kwa mulungu akumufotokozera mulungu yamwayi koma mapemphero ena amabwezedwa ndi akalongawo ndi amaponya bwerera pansi kupezeka kuti munthu anapemphera koma pamene akusaukira beso kuposa mmene amadwalira mucha labwerera kale chita backfire pemphero ni nkhani zosausa. Gulu limeneli limachedwa kuti Prince Party. Brother uli ndo mmene untapita ndinakaona pamalo pomwepa gulu lachitatu gulu lachiwiri limene m'baibulo mukapena ofotokozera baibulo amalitcha kuti hailake. Ine ndikufuna muzisiyanisa koma musandiwale kuti ndikufotokozane ndi wa standard free pazikhala ma errors. Tamvera gulu limeneli ndi limene limachedwa kuti the hailake. Sopono mumve pa amene ndakaona anali angelo 200. Gulu limene lila hailake limafotokozedwa bwino ngati mungawerenge buku la Enoki ndi pamene mungapeze kuti kuli angelo okwana 200 amene amachinga mapemphero amakhala mmwambaso amenewo ndi amachedwa kuti hailake. So timvane pa hailake ndina Prince Party ndi inaso ndi ilili ndi gulu la hailake. Ndi kufotokoza za hailake iyi ndi zasoweka kulowa mbuku la Enoki kuti ndiziza kuuza ni dzina la aliyense mwangelo 200. Uyuyu mkulu olemba buku la Enoki anafotokozera bwino za hailake imeneyi. Zonsezi ndikunenazi ndi zimene zimapanga boma la kumwamba kumene kunagwidwa pemphero la Danieli. Na lero ndikufotokozera mmene kumene kuku kunalili kunena kuti kumene kuku boma lopaloka amalicha kuti the four pillars of Danieli. Koma mukamafotokoza the four pillars of Danieli mukapita kumene koko mukaona makona atatu. Chifukwa kona ya namba la 4 ndi mwini wake Lucifer. Ndikhulupirira kuti simukutayika muli pamwepo. Gulu limene lilachiwiri la hailake ndi angelo akugwa. Angelo aja atagwa panali angelo ena amisinkhu amaudindo akuluakulu amene anasankhidwa ndi kukhala mu timu ya angelo amaudindo kutchedwa kuti hierarchy. Nkukayika mwambamo ndikuti pakatikati pa angelo akugwa pali ena ndakalonga anapanga chipani chimene chimechedwa kuti Prince Party. Pachokha mukaliona boma la America mukamaona maboma akudziko lapansi zikunenedwa zika national Sunday law kaya ndi chani ndi ulamuliro umachokera kuma Prince Party. Amene undamene amaligwira boma la Malawi ukapolo, amagwira boma la Mozambiki ukapolo, kulipasa zoyenera kulipasa ndi kulilanda zoyenera kulilanda, kukuyikirani sogoleri kapena kukulandani sogoleri. Amapanga ndi ma Prince Party. Chimapanga ndi chipani cha oyipa chili mwamba umumu, si chipani cha masewera ya chimachedwa Prince Party. Ndikunena CMCP, ndikunena UDF, ndikunena SAFOD, ndikunena DPP, ili kumene kukoyo tamvera na mulungu CMCP imeneyo sinazi Party. Ngani yosausa ndakalonga anapanga chipani chawo. So tamvera gulu lachitatu limene lidakalipeza kumeneko limachedwa kuti demonic force. Gulu limene ndi nkwanyanya waziwanda makosana ndili papiko tayenda pang'ono tufika chakumadzulo maonedo anga ndi pamene ndimaona kuti kukuoneka ngati ndi nkhungu
koma poyandikira pafupi nkupeza kuti si nkhungu si mvula koma ndi kuchuluka kwa angelo akugwa. These amene amachidwa kuti mademons. Kazumveka zimenezi amene amachidwa kuti mademons zili mbwe. Mmene tichitira muja kuti tili ndi makosana amakhala ku 47 akamaka amanga aku 47 yacho mukuona kumene kuja ku 47 kuja amatumiza awawa zibali angawa nimesa kumene kuchako ku 47 amatumiza swa nyota zawo akagwira mabwana umva kuti amanga ali ku area sate akunena makobiri amanga makobiri okoko kugwirana ali ku area sate. So ndi timu yina yapadera ndi the demonic force ndi ma demons. Ngakhale kuti amene wawa ni ma demons muyenera kuziwa kuti pali ma department aziwandaso. So pano iyi mchingerezi ndi amanena kuti the demonic force. Ndiye kuti ndakupasani magulu atatu amene akupanga the 4 pillars of Kanyeri. Ndi department ya kumwamba. Ndiye ndibwereze statement yakuti boma limeneli cholinga chake ndi kupanikiza munthu olengedwa ku dziko lapansi. Number 2, boma limeneli ntchito yake linayikidwa ndi cholinga choti likalamulire dziko lonse lapansi ndipo limalamuliradi. Kotero kuti munthu amene amakana ulamuliro umenewu siumaukana ndi pakamwa. Sitiukana pongolembesa chipembedzo koma timaukana popembeza mulungu munzimu ndi choonadi. Ndiye mulungu amatitumizira Yesu Kristo kuti alowe mu mtima mwathu ndi adzakhale ndife. Mzimu woyera alowe mu mtima mwathu akhalenso ndife. Kotero kuti mix ya mphamvu zimenezo ndi imene imatipanga kuti tikakhale oposa agonjesi chifukwa cha Yesu okhala mkati mwathu. Zinakanika kuti Michael Jackson atatuluka chipembedzo cha Satana akafere m'manja mwa Mulungu chifukwa omutulusa sanali Yesu Kristo. Zinakanika kuti Kofi Annan akafere m'manja mwa Mulungu chifukwa omutulusa sanali Mulungu. Zinakanika kuti achina Constance Amafera akafikire m'manja mwa Mulungu chifukwa owatulusa sanali nda Mulungu. Zinakanika kuti Daudi Amadu akafere m'manja chifukwa iyeyi ndatuluka ankanena kuti wantulusa ni Muhammad koma anafera so m'manja mwa Satana ndiyerekezi. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri. Ndiye kuti imeneyi imachedwa kuti demonic force. Ndiye kuti ngati mukufuna kumvesesa bwino za demonic force tikadzalowa m'Baibulo ndiye tizatambasule bwino kusiyana kwa maprincipality hierarchy komanso demonic force. Ndiye kuti ulendo umene ninapita kukaona pamalo pamene panagwidwa pemphero la Danieli zimene nakaonako ndi zinthu zitatuzi koma amanena kuti 4 pillars chifukwa wa namba la 4 anali mkulu yemwe yananditengayo. Ndiye imene nimaona ndinkangoona ngati kuti ndi zitatu nanga wa namba 4 nda opanga ngodi ya 4 kumeneko ndakulu omwewa alipo panowa kazi kuveka pamenepa. So mmene mu ndi mmene ana Mulungu ndikukuyankhirani za boma limeneli. Koma kungofuna kupita patsogolo kufotokozera kumeneku ndimafuna ndinene kuti kumeneku kuli kagulu kamene ndikukatcha kuti the demonic force. Mu satanic language amakatcha kuti matalavera angels. Mukapita kuchipembedzo cha Satana akakuuza ndikuti kubwera talavera ndiye kuti akunena demonic force. Now the talavera angels ndikunena kuti the demonic force ndimafuna mumve kunena kuti there is a demon and there is force. Pali mphamvu ndi pali chiwandacho. Ndi mphamvu yokhayo payokha imene imayendayenda kubwera kwa inu osabwera chiwanda chenichenicho koma kungotumiza mphamvu
ena numumangogwa ndi mphamvu ya ziwanda sana simunayesedwepo. Kanga imene iyi ndikuiona lero miyendo mwamba ndikuiona lero iyi kukadakhala kuti chabwera ndi chiwanda chenichenicho ino limesa muli kukaidi inuyo mukanakhala mutayaluka kalekale. Mukugwa nayo ndi force chabe, the demonic force. Akulu kumeneku anyamata amenewa amatulusa mpweya osati wamasewera. Pamene pakuchitika mapemphero amatulusa mpweya 1200 km kutumiza mpweya fwa mchinjinje kachisi anthu kukanga nazikula mpingo kumenyana na zimayi kumenyana na makobiri. It's just a demonic force. Kuti kumuona kangala kulanda nazimayi kumwaka chaso kutani ambiri tikuzunzika ndi uchimo kudziko lapansi kuba kupana mukapeza kuti mademoni kusanayamba abwerapo mwa inu. It's just a demonic force. Ndiye kuti ineyo nakaona mademoni komanso force ya mademoni zimene zisizowerenga koma zokaona ndi maso angawa. Ndikuyesa kufotokoza choncho bwana chikaonda, koma baibulo ndi limene liza kutsimikizireni bwino mu audio inayo ndikamaza fotokozera mavesi otsimikizira zakuti mwambamu muli boma la Lucifera. Baibulo likufotokoza bwino mavesi okwana 11 ndipo ndizawerenga limodzi paloka mpaka ndizamalize. So limene ndiye boma limene tinakaliona, komanso kumeneko ndi kumene kumagwidwa mapemphero, kumene kunagwidwa mapemphero a iye. Now awawa amene ndikuatcha kuti matravera angels ali ndi gulu linzawo limene amalitcha kuti Eugene angels. Travera angels and Eugene angels. Nkhani izizi za matravera ndi maangelo every. So pano travera ndi injilo zonsezi zisakusokonezeni ndi magawo amphamvu ya demonic force. Gawo lachitatu lichi lili ndi magawo amphamvu ngati mmene zimakhalira mphamvu za polisi, mphamvu za ame, mphamvu za prison, mphamvu za apainia, mphamvu za chipani, mphamvu za majaji. Ndi zimene zopozigawagawa ali ndi amazitcha kuti matravera and Eugene power, zimene zimatuluka ku demonic force. Ndikhulupirira muli pomwepo, ndipo kuchoka nkovuta kwambiri bwana chikaonda chifukwa mukumvesera ndi chidwi pamodzi ndi anzanu. Angakhale kulikonse kumene audio iyi ikafike itumizeni kuti ena amve nawo. Bale wanga, pamene ndikusala ndi mphindi zochepa kuti ndimalize ola limodzi, ndili ndi mtolo waukulu kwambiri umene ndidzafunike ndidzakufotokozereni mbale, the underground human civilization. Simunamve ndiyenera kufotokozera za underground human civilization. Ndiye tikamanena za underground human civilization kumeneko tikamaza phunzira nkhani imeneyi ndiye kuti ndidzakhala ndikukufotokozerani boma la dziko lino lapansi limene likakupasani zigawo 4 zimene mukazipeze pa Efeso chapter number 6 verse number 12. Ndipo nkamadzawerenga baibulo modi yachiwiri ndidzafotokozera bwino mmene mumukapeza kuti pa verse number 12 13 pamapezeka the underground human civilization imene inu ndine lero tilimo, imene mphamvu zache zimachokera ku zigawo zitatuzi. Wakalonga amene amapanga principality ndi imene kuti ndi hayi lake apa mpando angelo sikawiri amene kuchita za masewera chifukwa amayang'anira kumeneko amakhala kumeneko alipo 200. Ndiye tili ndi demonic force amene wande ndi nkwanyanya kumalowaso chisawawa pena pacha amatangulowa chisawawa mpe mukapeza ali mabala tsiku lino amene wawo
amayenda pakono mwachitezi mtemba mwamwa njema mukapeza ali balala ali paliponse amatha kuyendayenda. This is a demonic force. Koma nthawi zambiri mwina sakapita kuti angoyima mphambano amangotumiza mpweya mmakomo mwa munthu uzunguzika osati masewera amene wawa. So limenelo ndi boma limenelo, koma boma ili la underground human civilization anasungamo akalonga achikazi achatima wachakuti makwini. Ndiye makwini amenewa ali ndi chiwerengero chimene anayika. Ndiye pali makwini amene saoneka, amenewa amakwana pafupi 144,000. Ndiye imeneyi 144,000 ya makwini amene amapanga underground civilization ya Lucifer. Ndi mmene mungakapezemo makwini amene amaonekera pa mtunda aja magawa ndalama ku Illuminati. Ndiye kuli makwini amene amapezeka pansi pa madzi. Simunganene kuti ndi pansi pa madzi, komanso simunganene kuti ndi pa mtunda. Amatchedwa makwini. Kuja kukutuluka mayina ngati achina Diana, Mariana, mayina ngati amenewo akuchokera kwa amene wawo kwawo kwazochitachita zimene zingaonongeso audio iyi kuti tiyambe kuzitchula. Zimayang'aniridwa ndi 144,000 queens. Nkhani zake zimakhala zosausa kwambiri chifukwa mukafika ku 144,000 ndi kuti mukufunika nkhani imeneyi muitane Brother Gondwe akufotokozereni 144,000 ndani. Muyenda mukafike ku mtunda uku kunkhata Bay kumanyundo mukampeze Brother Gondwe akaime kutsogolo ndi akuphunziseni za 144,000 ndiiti tikunena za m'Baibulo. Mwina 144,000 iyi ine nikapereke ulemu kuti pamenepa taitanani Profesa Kambwiri akufotokozereni za 144,000. Taitanani m'bale wanga Thanga Limodzi akufotokozereni za 144,000 kuti ndi chani. Koma ineyo ndili ndi another 144,000 ya underground kingdom. Nkhani imene ndiyo sausa kwambiri makosana. Imeneyo ni nkhani koma yosausa. Mukafika pa 144,000 queens. Wow. Zikupetedwa zipembezo 144,000 queens anadzutsa machalichi. Mipingo imene mukuyimva yambiri leroyi mafoundala ndi 144,000 queens. Amakhala ndi zizindikiro zawo. Ngakhale ine lero mene ndinatembenuka mtima ndikati lero ndingoyenda ndiyendere machalichi ndimatha kudziwa kuti chalichi chichi mwini wake ndi mmodzi mwa makwini a underground opezeka mu 144,000 queens. Mwina inu ndi membala wa chalichi choyambisidwa ndi 144,000 queens. Mwachiona ku South Africa cha Okoloemi akumunyamula ngati mulungu. Ndi chimodzi mwa chalichi choyambisidwa ndi mmodzi mwa 144,000 queens amene akupanga the underground human civilization. Imeneyo kuli makwini amene wawo. Ndipo nkhondo imene amenewo amamenya, nkhondo imene amamenya makwiniwo mukawerenga mabungu achipembedzo cha Satana, nkhondo imene amayitcha kuti Ekoni war kapena kuti Akoni war. Makosana mukamayendera dziko lapansi limeneli kumaoneka mitembo. Paulo akunena kuti timakhala akufa mthupi koma amoyo kuzimu. Ophedwa ku nkhondo imene ma 144,000 queens amamenya amene amayang'anira the underground human civilization. Ana mulungu kuli mitembo yambirimbiri yofaifa imene ili kumachalichi owomberedwa amene analuza pa nkhondo yotchedwa Akoni war. As I'm talking tili mu nkhondo ya Akoni war. Malidala ndi 144,000 queens.
ndagwera chigawo china bwana chikaonda, nkhani ndiyo sausa. Koma mpaka tsiku limenelo Mulungu wodziwa kudalitsa akudalitseni. Tidzanenanso audio inayo, koma italephereka chifukwa chakuti Yesu Khristu wabwera. Tionane paseli pa mitambo usiku ujawo, tsiku lijalo. Amen. Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tsiku lina tidalankhulana kudzera mu audio pamutu wakuti chilengedwe chayamba kumenya nkhondo ku dziko lapansi. Izi tinkalankhula kudzera mmoto umene udabuka ku California, umene unakhala pafupi miyezi usadazime. Tinkafotokozera za chilengedwe chayamba kumenya nkhondo ku dziko lapansi. Kuchokera mu chaka cha 2023-2022 kunatseguka kutuluka ukali wa chilengedwe kubwera ku dziko lapansi. Lero mmene tili mu 2025-2026 kumaliza chaka, tikuyembekezera zotani kutsogolo kumene kukuzaku. Monga mwaka uniuni wambali zonse ziwiri, kuzimu komanso ku dziko lija la andima lotchedwa LCD, limene limapereka malipoti ochokera ku chipembedzo cha Satana, kulinji mtsogolo momoyo kuchokera lero. Munthu ayembekezere chilengedwe kumenya nkhondo pachokha. Kumenya nkhondo pachokha chilengedwe tikutanthauza ukali wa chilengedwe onyambita mtendere wa munthu ku dziko lapansi. Madzi akulu 2025-2026 mene tidzilowa 2026, nawo madzi amenya nkhondo yache, ndipo gawo lonse la Africa atenga ake amene adayika pa chiwerengero choyenera kuachotsa, amene chiwerengero chawo sichidzipitirira kapena kutsikira pa 1/3. Apa tikutanthauza kuti ngati amafuna anthu 1000 awonongeke, salephereka, koma 700 achoka. Choncho ndikuti 1/3 ya dziko ikhala pa chiopsezo ndi kupita, chifukwa mmene tikudikirira nkhondo yayikulu ya dziko lonse lapansi, pakatipa payenera kuti chilengedwe chidzimenyere nkhondo chokha. Kodi mukuidziwa nkhondo ya chilengedwe? Inu amene munaonapo zigumula, anapolo, atsunami, muli ndi umboni wonse wa nkhondo ya chilengedwe imene tikuyang'anizana nayo. Zoona dzuwa lichoka mchimake kudzamenya nkhondo ku dziko lapansi. Malingana ndondomeko ya iwo opembedza Satana ku LCD, pofotokozera za nyengo mmene imenyerenso nkhondo yawo kuchoka lero kupita kutsogoloku mchaka chimenechi, iwo amaona kauniuni opsa kwambiri wa depopulation through nature kudzera mu chilengedwe. Iwo akuchalira kwambiri kuti achepetsamo chiwerengero cha anthu. Pali udani waukulu umene Satana ali nawo kwa olengedwa otchedwa anthu ku dziko lapansi. Inde pamene akukonzetsera zoyipazi, iwo anayika mutu wawo umene nkufotokozera kolo zina kinka, amanena kuti payenera kuti adane ndi mulengi wawo, anthu atukane Mulungu. Tiwonjezera miliri
yakusokonekera kwa chilengedwe yochita kupangidwa ma artificial flood osati zochokera kwa mulungu koma zongolenga, ndi cholinga choti anthu poona mvula anyoze mulungu, anene kuti mwatiyiwaliranji mulungu, tiye ntakhwimitse ndi kuathimitsa, ankatero Lozena Kinka potanthauzira chichewa cholankhulidwa ndi Derek Adams, potanthauzira chizungu cholankhulidwa ndi Derek Adams, potanthauzira chipwitikizi cholankhulidwa ndi Derek Adams. Anthu atukana mulungu mu 2027 tichitebwa 2026 tichitebwa zaka ziwiri zotukana mulungu. Tipemphe kuti chilengedwe, inu amene mumakonza zilengedwe za artificial, mutikonzere miliri ya mchilengedwe imene ikatuluka saoneka ndi Lucifer, aoneka mulungu akutha anthu ache ku dziko lapansi. Tichitebwa tili m'masiku osausa, masiku odetsa nkhawa kwambiri, amene tikukumana ndi zinthu zokoma zolekanalekana, kuphatikizapo chilengedwe chayamba kukhaulitsa wanthu. Zikumveka kuti 3D amuthira m'madzi artificial ophulitsidwa kumwambamwamba kwa dziko kufikira ku wanthu, ndipo matenda apakhungu ayenera kuyamba kudzera mu mvula yosapanga mulunguyi, imene ibweretse chigumula ndi chisauso cha artificial ku dziko lapansi chosakhala chenicheniyo. Iyi ni nkhani yosausa kwambiri. Kudzera mu zimenezi pali nthenda, nkhondoyi likamawala dzuwa mukuphulika ma 3D6, 3D3, 3D14 akutuluka. Amenewa ndikukupatsaniwa ndi makodi ankhani yosausayo, ndi manambala achinsinsi ankhani yosausayo operekedwa ku LCD, mmene chilengedwe chisokonezere dziko lapansi ndi mmene achitumira kuti chikathandizire kusokoneza dziko lapansi. Tiyembekezere dzuwa la chilendo, tiyembekezere kutentha kwa chilendo, tiyembekezere dzuwa la chilendo, tiyembekezerenso mvula ya chilendo yodabwitsa. Kodi kaida kwambiri, kaigwa kwambiri, kaigwa pang'ono, koma tiyembekezere mvula ya chilendo. Izi zikuchitika chifukwa dziko lapansi ladana ndi aliyense wanzeru, ndipo sili kufuna anzeru akudziyikirawo awo. Amenewa akayikidwa amalizisa dongosolo la kukonzekera ku zaka zitatu zimene zikubwera kutsogolo kuti tizafike 2030. Koma sadayiwale wina aliyense amene amvere odiyoyi koma ali kunja, chaka chomawa ndi chomaliza. Simunamve chichewa. Wina aliyense amene akumva nawo odiyoyi koma ali mayiko akunja, mulole kuti chaka chamawa chikhale chaka chomaliza, chifukwa 2027 amachita ulamulira kuti 2027 it will be on your marks, get ready, go. Sakumva muntu. 2027 it will be get your marks, on your marks, get ready, go. Kapena chichewa on your marks, get ready, go. 2027. Tikupempherereni abale ndi alongo nonse amene muli m'mayiko akunja, chikupezeni chikumbumtima ndi mdalitsonso kugwereni kuti mukonze dongosolo mchaka chimenechi yobwerera kwanu. Ndiunena ine brother wanu Twaibu Ahmadu Hamid Ali. 2027 si chaka chakuti chidzakupeze uli mdziko laweni. Izi mwina timalankhula mwachonchi chifukwa chakulankhula pafupi ndi anthu a mulungu, kukhala pafupi ndi azilongo a mulungu. Koma ndikutsimikizireni mpingo wa mulungu kuti 2027 munthu
adzafunika atabwerera kwawo malingana ndi nkhani zokambidwa zimene zinali ku LCD. LCD zosausa chifukwa Malawi akuyitchulakonso pa ndondomeko ya sacrifice yoti iperekedwe. Kunali nkhani yosausa kumakana nsembe ina kuti njoka lambirapo, kumanena kuti koma ng'ombe ikhale iyo iyi yanyanya. Ndi kunali debate ya ng'ombe yoyenera kuperekedwa, kodi iperekedwe ndi iti, yakatengedwa kumene kapena inayi. Mundilole kuti ndichite mokhulupirika motere monga ndakhala ndikunena kuti sindifuna ndidzapeze mavuto kuchokera mu zinthu zimene sizipindula kalikonse ku moyo wa munthu, koma munthu angodziwa nkhani zosausa. So zidziwiso ziyenera kudza nyengo imeneyi kuchokera kwa anthu lekanalekana. Musayiwale kuti ndinali kufotokozera posachedwa za imfa ya anthu ang'onoang'ono komanso imfa ya pawekha imene ichitike ku dziko limene. Mundilole kuti ndipumuzike pamene tikukukumbutsani kuti musafoke, mulimbikebe, koma ngati nkutheka 2027 dzabwerereni kumanyumba. 2027 tidzakhale tabwerera ku nyumba. Ngati tidzakhale tikugwirabe ntchito ya umisiri, koma tidzagwire within. Atsikana ophika muzaphike m'makomo mwa anthu akhalidwe labwino, angakhalenso onyumwa, angakhalenso odabwa, angakhalenso obwerera mbuyo akumva zimene ndikunenazi. Inde Mulungu akusamalireni, akuyendetseni bwino mpaka tsiku la mayitanidwe ndi maomboledwe. Amen. Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Pali mafunso amene amadziwika mtundu wa funsolo. Si mafunso onse amene timayankha, komanso ndi mafunso ambiri amene timayankha, koma ndimayankha ndikudziwa mwachidziwiso kuti funso ili lafunsidwa ndi munthu oti akudziwa, akungofuna kuti anzake aphunzirepo. Ndimadziwanso kuti funso ili lafunsidwa kuti iyeyi amve kuti mmene ndiyankhiremu ndimuonetse mbali imene ndili. Ndimakumbukira mafunso ena. Litabwera funso limenelo analifunsa mwandale, koma ankafuna kuti adziwe kuti kodi ndine mpostole, ndine wa Seventh Day, kuti ineyo ndili gulu liti. Yankholo mene ndiyankhire limpasa chithunzithunzi cha mpingo umene ine ndimakhulupirira kapena mpingo umene ine ndimapembedza. Funso limenelo kunsonga kwake lidafunanso kudziwa kuti kodi ndili ndi mpingo, ndinayambitsa mpingo. Nafunsa ine ndinadziwa kuti funsoli akufuna iye adziwe ndiziyankhire ndekha, koma nilifunsa mwandale kwambiri. So timadziwa kuma mafunso ena mangodziwika kuti pa social media pa abale akufuna tizichezetsana za uzimu, ndi tizilimbikitsana, ndi tiziphunzitsana. Zimezi ndi zabwino kufunsana mafunso usafuna kuona kuperewera kwa munthu wina, koma ngati nkuperewera kukhale kwa iweyo ukufunsawe. Pamene tidziyankha inenso oyankhani ndimathanso kupeza mbali yanga yoperewera pamene ndikuyankha funso lija. Funso munthu uyu ndilabwino kwambiri. Taonani ndi kuti inenso ndakhala ndikupanga mistake iyi.
mafunso amathandiza. So ndikuyamikira funso limene ndikufuna kuyankhali. Ndikufuna kuyankha funso la pa Genesis chapter number 30 verse number 14 pamene m'bale wina wafunsa za mtengo umene Rubeni adakautenga ku nkhalango nkubweresa kumudzi kuti ukathandizire kulongosola zinthu za pabanja. Koma chitafika chitsambachi pa khomo, amene anadya khala ngati ndi Leya, amene anali pa nthawi atayima kubereka ndi dzira kuisa kapena Leya kaya ndi Rakelo, koma pakati pa Leya ndi nzache. Nkhani yake ikupezeka kumeneko ndi akuti atadya chipatsochi chinamthandiza kuti aberekenso, chifukwa kuti anachidya atayima kubereka chinabweretsa kampungwepungwe kufikira kuti chitabwera chinthu chipakhomo, ena amene sanauzidwe kuti chakatengedwa nkhani chanayidziwa, ndipo panali kuyitanizana pakhomo, tabwerani muone chimene wabweresa Rubeni. Ndipo panali mwambo wapaderadera wopereka oyenera kuchigwiritsa ntchito. Ndiso pano funso pa verse number 14 ipo ndi mavesi ena muntundamo, funso likuti kodi ndiye kuti Mulungu adavomereza kuti mankhwala obereketsa agwire ntchito? Chifukwa musimu mukunena kuti ndipo Mulungu anavomera kapena anayankha kapena anagwirizana nazo. Zimene zinachitikazo tinene kuti mankhwala amene anabwera ndi Rubeni pa khomo Mulungu anawavomereza kuti agwire ntchito, mpaka wanena kuti ndithandizeni atumiki, ndilibe chifukwa chilichonse kuseri cha nkhani, koma ndikungofuna kudziwa. Kuchokera nthawi yakalekale Mulungu mmene ankalilenga dziko limeneli asadayikeko munthu, chidayamba mchilengedwe. Iye adayika madzi, mumadzi atagawa kudzagawa kukhala nthaka mmene amapanga shepi dziko lapansi. Madzimo anayikamo mabenefiti a munthu m'madzi. Pamene pulani ya Mulungu inkachitika ku chilengedwe cha dziko limeneli, mumve makosana zina timangochulusa kunena nkulankhula izi ndi izi chifukwa cha muyezo wa umunthu wathu, nthawi zina muyezo wa uzimu wathu. Mmene ankalenga Mulungu dziko lapansi anali kale ndi pulani yakudzayikako munthu ku dziko limeneli, ndipotu Mulungu polenga dzikoli ankafuna kuti imeneyi ndi imene ikhale paradizo ya munthu, akhalemo kosatha. Timapeza malemba amenewa ku buku la Masalimo, anayikako anawo anthu ku dziko lapansi kuti akhalemo kosatha. So anayika pulani yayikulu kwambiri ku dziko lapansi ya kukonzekera malo amene munthu, iweyo ndine, tidzakhaleko. Ndiye mmene m'dzikomo ankaona zikufunikira kwake kwa zinthu. Chifukwa chake anadziwa kuti chilengedwe chizizasintha kuzafika mpaka na munyengo imene kagwedwe ka mvula kazasinthe. Kodi podzafika nthawi imeneyo cholengedwa changa chidzapanga survive bwanji? Ndiye mmene amalenga dziko lapansi, anaganizirako za geography, anaganizirako za science, anaganizirako za biology, anaganizirako za agriculture. Iyeyo ndi nduna yayikulu kwambiri, ndi mfumu yayikulu kwambiri, ndi wolenga wamkulu kwambiri, mwini wake wa zonsezi. Ndiye ali ndi system imene ali nayo, imene adayiyika kalekale. Madzi okha kuyang'anira dziko, nthaka palibe. Zimenezo zinathandiza kwambiri kukonzesera
pulani ya mmene munthu adzakhalire ku dziko lapansi. So mwachidule ndi funso lanuli ndimafuna ndinene kuti mmene ankalikonza dziko anayikamonso mitengo, zomera, zakudya zimene ntchito yake ndi kuchiritsa thupi la munthu mu sistimu ya munthu, kuphatikizapo mitundu ya maoksijeni yokwana 1400 anayiyika Mulungu. Oksijeni yemweyo ali ndi mitundu. Yobo amafotokozera bwino nkhani zimenezi zachilengedwe mmene Mulungu ankayala maziko a dziko limeneli. Yobo amafotokoza ngati analipompo mukadzalowa ku science. Yobo amafotokoza ngati analipompo mukadzalowa ku geography. Mmene geography amayifotokozera, mmene history amayifotokozera alembi a Baibulo, zimapereka chithunzithunzi cha pulani yayikulu ya Mulungu imene adayiyika. Ndiye thupi lanuli, system yanuyi imene imakhala mthupi lanu la munthu, Mulungu anakonzeratu ndondomeko ndi pulani yake yamene thupi limene lili lidzidzachitira survive ku dziko lapansi, pokhala kuti adadziwa kuti ndapanga chinthu chimene chidzadwala, chimene chidzafa, chimene chidzidzakhala ndi zosowa, chidzafuna kudya, chidzafuna kusamba, chidzafuna kuyenda, chizidzakhapika, chidzafuna kuchira. Ndikonzeretu ndondomeko yakuti chinthu chizidzadzichiritsa chokha. Chifukwa chake buku la Yesaya kunena kuti uli mtengo umene masamba ake ndidzachiritsa nawo dziko lapansi. Mukamapita mu second interpretation ya zimene Baibulo linalemba, muzikapeza kuti muli zolengedwa zimene Mulungu anazilenga ndi cholinga choti zikanthandize munthu ku dziko lapansi. Tsono zimenezo zikamagwira ntchito yake ku dziko lapansi lino, zimakapereka mafunso kwa okhulupirira amene tinakhulupirira kuti zachilengedwe zimene zinalengedwa ku dziko lapansi zikafuna zigwire ntchito pa thupi la munthu, zimayenera kuti Satana ndi amene wazituma kuti zikagwire ntchito. Ndiye tikhala tili adani pa zachilengedwe zomwezo zimene Mulungu anaziyika kuti zithandize ife. Mukayiwerenga chapter chimenechi cha namba 30, muchiyambire mu mtunda verse number 1, muzitsika mukamazafika ku 14 kuli mafunsoku, mupezamo mmene Mulungu anachitira. Mukukumbukira kuti pamene Yakobo adapita kwa Labani, mukukumbukira nkhani imeneyi, ankamubenjerera nkhani ya ng'ombe pamene zaka zobwerera kwawo zinali kuyandikira. Mulungu anampasa pulani Yakobo ya mmene ng'ombe zingasinthire mitundu, ndi anamuwuza kuti katenge mtengo. Anthu mmadziwa mayina ambirimbiri, koma ine ndinawudziwa ngati otchedwa ikira, fire tree, umene ankawupisa ku ng'ombe zazikazi, ndipo zikakhala ndi pathupi ng'ombezo zikapisidwa, zimakaotcha kukasintha DNA, kukasintha mmene chinyamacho chikanabadwira, kuchoka ku DNA ya chikopa cha thupi la mayi wake wa ng'ombe, nkukachisintha kuchikhazika black and white, red and white, gray and white, matontho. Koma anagwiritsa ntchito mtengo. Analola bwanji Mulungu kuti mtengo umene ukakalowa mu ng'ombe ukapereke phindu kwa Yakobo akachoke ndi kanthu? That is a system made by God kuti zikangothandiza anthu. Now the discovery ya zimene Mulungu anaziyika kuti zitithandize ndi imene timachita nayo struggle, chifukwa sopano nayonso Satana amabwera kuzapereka discovering ya
zinthu zija mtengo uja molomoti ukachitidwe discover ndi mulungu ndi munthu wopemphera. Satana ndamene amapita kukauza anthu osapemphera ndi kukapanga discover kuti mtengo utu munthu akaumwa atha kuchira m'mimba. Discovering sinachitike ndi ana a mulungu, yachitika ndi Satana. Koma the real meaning ya chinthucho ndi yomweyo anayipanga ni mulungu, kuti munthu atamwa aloe vera akhoza kuchira kukuwawa kwa m'mimba. Kuti munthu atakhala kuti watenga masamba a mtengo umene ife tinawupasa dzina kuti kamoto koma anapsa ndi kungomatapo, munthu nthawi yomweyo chilonda cha motocho chichira. Anapanga mtengo umene undani si Satana. Koma sopano nkhani inakavuta pa discovering. Kuzinthu zimene mulungu anaziyika zija ozipanga discover ndi ndani amene wakazipeza kuti ziyambe kubwera ku dziko lapansi. Lucifer amadziwa the benefit of that tree, flowers, maplants osiyanasiyana amene mulungu anawayika ku dziko lapansi kuti amuthandize munthu. For instance, anayika ndiwo za masamba. Ndi masamba amene yachi mukapeza kuti pali masamba amene timadya, ndiye pali masamba akamoto. Ndigwiritsa ntchito masamba amenewo chimozimozi. Osaja mmasamba anayikidwa kuti akathandize munthu. Kazikumveka zimenezi. Anayika therere, therere munthu adye limuthandize ngati ndiwo unjala. Koma the same therere munthu akhoza kulimwa m'mimba mutauma, kumatsegula bwinobwino, kumapanga bwinobwino digestion system yake kuyamba kuyenda bwino. Anapanga kuti therere lija lidzikayenda kufikira kukankhutitsa munthu, komanso likayende m'misempha ndiye likalimbane ndi system ya magazi obalalika. Anayika ndi kulenga therere lija ndi mulungu. Chaka ndikuti mulungu anapanga njira zonse za sayansi, za chipatala, za chani, zonse zija anaziyika mchilengedwe chomwechi. Tangoganizani kuti mulungu anayikiratu pansi kumayiko aluya mafuta amene timayendera agalimotowa. Mukaganize kuti mulungu anayikiratu golide pansi, miyala ya mtengo wapatali kuyikiratu pansi. The monetary system from above anayikiratu mulungu. Koma sopano atagwa Satana ndiyerekezi, tinayamba kumapombonezeka ku discovering ya zinthu zija. Kodi wazipanga discover ndani? Amene wadziwa kuti apa pali mwala ndani? Amene wadziwa kuti therere ndi mankhwala oti ndikhoza kumwa nkuchira kukupweteka kwa m'mimba ndani? Amene wakudziwisani inuyo kuti mtengo uwu mukautenga nkumata pa bala lolipola, chifukwa kuvulala kulipo muli mdziko la tsoka. Anadziwa ndi mulunguso kale kuti anthu azizavulala, anthu azizadwala. Ndi anapanga system ku mitengo yonse imene mumayionayi ndi medical stores ya madala kutunda ndi kunena Yahuwa. Medical stores yake yaiyeyi anayipanga mitengomo ndi medical stores, chifukwa tikukhala ku dziko lina la chilendo lino limene tidzachoke tsiku lina. Ndiye muli kudwala, muli kuvulala, muli kusauka, mmenemu muli njala, mmenemu. Ndi anapanga system imeneyo. Tiyeni lero muchitenge chimanga, oyezawa akachiyeze akakuuzeni ma benefit amene amapezeka kuchimanga. Azikakuuzani ma benefit pafupi 12 amene amapezeka mchimanga chomwe chitimadya. Kusiyana kwa ufa wa ngaiwa ndi kusiyana kwa ufa wa chimanga. Kusiyana ufa omwewo mukasiyanise ndi ufa wa mapira. Ufa omwewo mukasiyanise ndi ufa wa mpunga. Mukaudya chakudya chija sichingothandiza kukhuta kokhayi, komanso chimakakonza system ya thupi la munthu lotembereredwali kuti lizipita likasuntha mpaka akamalize masiku a zaka za moyo zimene munthu uja adampatsa.
mukangotenga zinthu za chilengedwe chonse pachokha, chilichonse ndi mankhwala. Mundimve bwino pamene mukangotenga zinthu za chilengedwe zimene munthu amadya, chilichonse ndi mankhwala, chifukwa palibe chakudya chimene chimapita kukangokhutitsa mimba chimakagwiranso ntchito ina. Mwachitsanzo, madzi samangothetsa ludzu lokha, koma m'thupi la munthu mulikale madzi amene madzi aja amakawonjezerekana ndi madzi athuwa kukasakanikirana ndi kukapanga madzi a m'thupi la munthu. Madzi akamwedwa amakayenda nkukalowanso ku misempha nkukafewetsa madzi, amakafewetsa the liquidness ya magazi, kuti magazi aja akafewe bwino, akayende bwino m'misempha, amakathandizananso ndi madzi, chifukwa sakungothetsa ludzu. Gawo limene akupita kukathandiziralo ndi mankhwalawo. Ndiye kawirikawiri tikamayang'ana nkhani ya pa Genesis chapter number 14, chimene mumachipezacho chimatchedwa kuti mabuku a Chingereza anachitcha kuti Manidraka. Mukachipeza ku buku la Solomoni, mukachipeza ku buku la Genesis, mukachipezanso chimenechi ku buku la Yobu, koma chimatchedwa kuti Manidraka. Now, kamtengo kameneka sikamakhalapo ngati pamalopo simunalimepo tirigu. Sopano muyambe kundimvesesa pamene. Mukalima tirigu ndi kameneka kamakamera kakuoneka kuti pamene pali tirigu, chakudya chimene chimachoka mu mpweya chimene Mulungu amadyetsa nacho zomera, zimene amachita provide Mulungu kuti tirigu akule, nakonso akaka kamapezeramo benefit mmene momo nkumakhala, mmene akhalira galu opanda mbuyache, amene amakakhala padzala, kuti akamakataya anthu padzala zakudya iyeyo akapezerapo mwayi. Now, mukamakasamala tirigu munda, kamtengo aka kotchedwa Manidraka aka kamakapeza nawo mwayi, koma kali ndi mayina ambirimbiri. Kamakapeza nawo mwayi popeza chakudya mtirigu. Now, zinachitika kuti Rubeni akupita ku munda wa tirigu, ndikhulupirira mwaona pa Baibulo pamenepo. Ndipo atakafika kumeneko ndi pamene anakapeza Manidrakayu, ndi anatenga kamtengo kameneka katsamba. Mukakadzakayang'ana mwina pa intaneti, mwina mutha kukapeza, ndiye muzapange tirigu ndi kameneka aka Manidraka, muzakayerekeze pamodzi, muzapeza kuti masamba ake sasiyana ndendende ndi tirigu. Kwakuti inuyo mutha kufoira kutenga Manidraka kuganiza kuti ndi tirigu, chifukwa zambiri mwa izo zimafanana, koma ma benefit amene amapezeka mmenemu ndi osiyana ndi amene amapezeka mu tirigu. So mumve kunena kuti kamtengo kameneka kakalowa m'thupi la mzimayi kama kamuthandiza system ya ubereki, kakalowa m'thupi la mzimayi kama kathandiza system ya ubereki, kuti ngakhale munthu yokuti kubereka kumavuta, koma ukadya kameneka kama kathandiza system ya ubereki m'thupi la munthu. Mwachitsanzo, azibambo tonse amene tilipo ku dziko lapansi, kuti tikhale ndi mphamvu zimene timaberekera, that system imachitidwanso support ndi zakudya zimene timadya, kuti zikalengedwe zimene zili m'thupi lanu, zimene mukuziziwa zija, kuti ndi zimene zimakathandiza kuti tikakakumana ndi mzimayi tibereke, kuti zipezeke, kuti apezeke madzi amenewo m'thupi lanulo. Muli ma producer amene amachita produce
zinthu zimene zija. Ndi maproducer amadzi amene aja ndi mitundu ya zakudya zimene anthu timadya. Tikhulupirira mukundimva bwino. Ndi mitundu ya zakudya imene timadya. Mumamva ena ndivikire mpunga, chinangwa chonyika, mpunga osenda, chinangwa sendere. Zakudya zimene timadya zimathandizira zakudya zina ndi maproducer nkhani imeneyo. Zovuta kukamwa mutiumitsa kukamwa chimwene nano kafusidwe kakeka. So taona tulephera lankhula bwinobwino. Zakudya zimene zija zimakathandiza gawo la fertility kubereki kuli mtundu wa zakudya zimene zilipo. Solomoni amafotokoza bwino ku nyimbo ya Solomo. Ku nyimbo ya Solomo amafotokoza bwino nkhani imeneyi. Kakumbukira vesi nopadera ndidzakutumizira. Mukampeza pa nyimbo ya Solomo chapter number 7 verse number 13 amaufotokozera. Mavesi okhuzana ndi mtengo umenewu machitidwe ake m'Baibulo akupezeka. Ndi mitengo imene ndi maproducer a fertility. Mukawerenga chapter number 30 jo muyambire verse number 1 muzitsika, ndikuti mukapitanso ku Genesis mukapezanso kuti akutipatsa mitengo ya mitundu imene Mulungu anayilenga imene ndi maproducer a fertility. Now, the discovering, amene anakapanga discover mtengo anali Rubeni, mwana wa mtundu wa Mulungu, ana a Mulungu. Ndi akupita akukaupeza, ndi akuubweretsa pa banja la munthu amene anasiya kubereka. Ndi akutenga mtengowu kukadya, kukapeza kuti kubereka kujanso kwayamba kawiri. Now, chifukwa chakuti mitengo zakudya maplants kuphatikizapo manidraka tikuntchula pamene papayi anali recommended, made by God, made in ndi Mulungu. Ndiye chifukwa chakuti ndi made by God with a purpose to support the entire system of fertility. Munga mmene munthu angadyere chinangwa, mmene munthu angadyere mpunga, mmene munthu amadyera zakudya zina masamba, kukachita support kapena kukapanga produce chinthu china chake mthupi la munthu. Mtengo unso udali chimozimozi. Koma chinsinsi chinkagona pa discovery. Amene akuchita discover chinthu ichi ndi ndani? Ndi anakapanga discover ndi Yakobo uje ndi Rubeni. Mukuziwa Rubeni anali ndani? Akuchibweresa kantundu makolo ake amene analipo pakatipa kandi ndani yake, ndi amene anatenga sopano chinthu chimene chatachidziwa kale. Mukamawerenga vesili zikusonyezani kuti mtengo unali wodziwika kale kuti umathandiza fertility mthupi la munthu. Tsono gawo loyamba limene tirakuyankha kwanga muone kuti zinthuzi zimayendera ma system amene Mulungu wapereka ku dziko lapansi. Mulungunso anakonza system yakuti thupi la munthu lidzilandirako zinthu zimene zinapangidwazi. Koma vuto limangokhala wazipanga discover ndani. Kumbuyoko kumafunso anu wanjimwene mwafunsafunso lakuti tinene kuti Mulungu anagwirizana nawo mankhwala. Ndi pamene pagona funso lanu. Tinene kuti Mulungu adagwirizana nawo mankhwala. Ndi ine funso langa likhala lakuti ozipanga zinthuzi anazipangira kukhala nazonso udani wazipangayo. Kodi Mulungu anapanga chinthu choyipa ku dziko lapansi kuti chikathandize munthu? Chifukwa manidraka ndi plant imene inachitidwa created by God, discovering by God, kuyika ku dziko lapansi. Mmene ulili mpunga, mmene ulili tirigu,
monga ndanena kuti kameneka kamamera limodzi mu tirigu koma kamasiyana ma benefit amene mumapeza mukadya tirigu ndi mukadya mani draka. Tinene kuti mulungu anakalengeranji, mupeza kuti mulandira yankho lakuti ndi mulungu amene anayika zimenezo palingana ndi veseli. Chifukwa chake akukanika mulungu kukana kapena kwatuluka amenewa kuti chifukwa chakuti mukugwiritsa ntchito ma fertilities, ma fertility plants, fertility food, ine ndikutulukamo pangani nokha. Zotsatira zache zikumpanga mulungu kuvomereza, ndipo mulungu anavomereza monga mwanenera mu vesi lija, kukhala ngati kuti mulungu sakuona cholakwika chifukwa chopangachi anachipanga ndi iyeyo kuti chikathandize vuto lomwero lilipolo, ndipo anachipangira zimene zidala. Musayiwale Yesaya amanena kuti dziko lapansi ndichoyikapo mapazi kufupi ndi ife, ali kutali kwambiri mwini wake mulungu. Ndipo iyeyi potatika ife ku dziko lapansi lino anayika kuti zinthu zina zimene zili ku dziko lapansi tizithandizana tokhatokha. Mwachisanzo ndinkanena tsiku lina za mdalitso mmene timadalitsirana dziko lapansi. Mulungu sabwera kuzagula malaya aja munandigulira aja, anabwera si mulungu, munabwera ndinu kuzandigulira ine malaya. Ndimene system anayipangira. Mukukumbukira tsiku lija munkandipasa thumba la chimanga nkuti kunyumba kulibe chakudya, mulungu anatuma inu, anagwiritsa ntchito inuyo kuti muzandipase thumba la chimanga. Inenso tsiku lija ndinkabwera kwanu tatenga katundu kudzagawa pa khomo lanu, pa mudzi wanu, kwa mfumu wanu. System ija idachoka kwa ine. Kazikumveka zimenezo. System ija ndi mulungu kani kugwiritsa ntchito ine tokhatokha kunoko timatero. Mulungu anayika anthu olemera kwambiri kuti olemera aja azitithandiza. Chumachi timachitenga kwa anthu olemera, ndalama timazitenga kwa anthu olemera. Ndi system imene mulungu anapanga kuti tokhatokha, kulibe kuti inuyo ndiye opemphera ndi azibwera anduna ya zachuma kuchokera kumwamba, angelo kumapita mmakomo kumapereka zakudya. Sizitheka. Akudziwa kuti niyo nthupi lanuli lingayende bwino ndi madzi, ndiye mulungu samabweretsa mabotolo a madzi nkumaza kupasani mumamwa omwewa. Akudziwa kuti awawa mmene mimba mukuwawawiramo, amene wawa akamwa madzi ambiri achira, mulungu yosatuma angelo kuzakupasani madzi mumamwa omwewa. So the system ndiyo mweyi, zolengedwazi ndi zomwezi anazilenga mulungu pa zolinga zosiyana siyana. Ndi chifukwa chake mulungu anayika advanced level ya discovery mwa ena, nkwayikira ena nzeru mmene anapanga discover ndege. Akhirisitu simpeza nawo phindu ku ndege. Mukanayenda bwanji kuti mukafike ku America akhirisitu? Akadakhala kuti mulungu sanachite discovering iyi, sanayipereke mwa munthu nanga magalimoto. Akadakhala kuti mulungu sanayike discovering ya galimoto mwa munthu, tikanamayenda bwanji? Mpaka pano zikanativuta. Tangoganizani discovering imene mulungu anayika ku mtundu wa Machina pakapangidwe kama bridge, misinje ikulu ngati imeneyi, tikanamaoloka bwanji? The discovering yoti zikhale zimene zikanamakhala bwanji? Tangoganizani kuti akadakhala kuti mulungu sanachite discovering ya solar system kwa anthu am'midzi, tikanamaotha kuti udzupa kuti udatha mene miuni sakali zidatha, tigwisa ntchito matochi a solar timangoyika pa dzuwa. Ndani anachita discovering kuti dzuwa likamenya pakalata kaja kachaja batire ndipo moto uyaka? That discovery zopindulira anthu ku dziko lapansi anaziperekaso mwa anthu. Zothandiza thupi la munthu kuti lichire anaziyikaso mu dziko lomwe lino lapansi.
kuti ziziyendesa system yakakonzedwe ka dziko lapansi, including that fertility plants yotchedwa manidraka. Malemba mukapezanso pa Genesis kani pa 1:27 Masalimo amapezeka malemba amenewa. Deuteronomy ziti chapter number 8 mukayipezanso nkhani yomweyi. Tsono mwachidule m'bale ndimalize kuyankha funso lanuli ndi ganizo lakuti Mulungu amachita zimene afuna. Yankho limeneli adayankha ndi Nebukadinezara tsiku linali kutchire 7 years atasanduka chinyama. Mpando wachifumu unali kumudikira, koma atachiritsidwa ku misala yake nkubwerera pa khomo, akalonga mandoda kuzafunsa chifukwa chake chimene chapangitsa kuti Nebukadinezara achire. Nebukadinezara poyankha ananena kuti pakuti Mulungu achita zimene afuna. Mulungu ali ndi zifuniro zake, ndi chifukwa chake timampeza kuti tsiku lina anachita chifuniro chochiza munthu pogwiritsa ntchito matope, koma chinangochitika nthawi yomweyo. Sanachipanga established m'Baibulo kuti anthu muzipanga zimenezi, koma iye anapanga. Amapanga zimene afuna, ali ndi zifuniro zake za machitidwe. N'chifukwa chake mukupeza kuti sakuzuzula mchitidwe omwe manidraka ayi, chifukwa Mulungu ali ndi njira zake, amapanga zimene afuna. Ineyo kuona kwanga pa nkhani imeneyi kwa lerolo ndikulekereni pamene pa chimwene ndakuyankhani koma nthawi yayitali 34 minutes. Ndikanatha kupitirirabe kwinaku, koma ndiloleni kuti ndilekezere pamenepa. Ngati ndingafune kuyankhabe lizachite kukhala audio ina. Mbuye akudaliseni ziko.